And welkam bak lo live stream tru lo Island Sun Pictures we oli save bringim this sponsored industry department shield we oli stap kolem Vanuatu Made Shield 2023. Hemi stap gohed mo bambae hemi kick off i no longtaem. And no foget se bambae bifo tufala gem i stap gohed o bae tufala i kick off, hemia Yadel mo Tafea. Yumi harem tingting blo tufala coach we bambae tufala i save tokbaot lukluk blo tufala lo match ya. Lo beginning, players oli no bin bilivim olgeta se oli save mekem wan samting olsem from i no gat inaf experience player. But wetem ol trening we i stap kam, wetem help blo olsem coach blo mi bifo, Calvo, ol advaes blo hem, mifala i kamap lo wan situation blo gem we mifala nomo i, Tafea hem wan nomo mifala i save plei lo hem. Wetem wanem fitness o tactically, physically, mifala i stap givim wetem ol boe. Mekem se i bildimap gud ol players blo mi blo kamap lo wan stage we oli stap naoia. Even though mi no gat ol gudfala players, but mentally ol player blo mi oli very, mentally oli very strong. And oli fokas lo wanem we tactically, wanem we mifala i putum blo pleim lo field. Semi final ya, bae luk mi no gat inaf ol strikers blo mi we oli tufala tugeta i kasem injury. That's why mi no gat striker at naoia we i stap, mi no gat striker. Mi plei raon wetem sam players blo mi nomo we oli capable blo plei lo position ya. And mi mek sua se mi givim evri bes blo mi lo olgeta blo oli andastanem rol blo olgeta insaed lo field blo mifala i save winim semi final ya. And lo final ya, ol strikers blo mi oli stil injury yet. Bae i gat way out. Mo mi no save talem, bae yu jes kam wajem nomo lo gem. Hemi tufala tim, tufala match i go insaed finis, and bae yumi harem coach blo Yadel FC, Richard Iwai. I gat tu man nomo bihaen lo Yadel tede i luk Yadel hemi stap lo level ya. Hemi sponsor, which is hemi akaon Yadel. And most of all, bigwan nao hemi presiden blo Yadel Football Club, which is hemi John Stephen. Ating i luk hemi bin struggle lo Yadel, taem we Yadel i stap lo first division, i go daon lo second division, be John i neva lego klab. And decision we Yadel hemi kam antap tede, hemi because of hem. From hemi mas jusum mi blo mi kam wan coach, from hemi i gat tras lo mi blo mi kam wan coach. And taswe nao mi step in, taswe nao mi bringim Yadel blo mifala i kam blo kilim Ifira lo 4-2. Ating olsem mi talem olsem se futbol hemi wan samting we hemi stap lo hat blo mi. And mi bin olsem wan plea, mi bin putum wan rekod i stap, gogo mi finis. And dei blo mi olsem mi talem se futbol mi lavem tumas. So mi se wan dei bae mi mas pasem futbol ya i go lo nara yangfala plea. And mifala i bin lus wetem Ifira lo championship. Mifala i lus 1-0. Mifala i gobak lo haos, ol boe blo mi oli daonhated, mi talem lo olgeta mi se, boys, yufala i mas praod from Yadel i bin stap lo namba 6 position. Mi step in blo yumi winim, yumi faet from first place, which is yumi stap namba 6. Tede Yadel hemi stap faet from first place mo second mo third place, which is hemi neva gat bifo. Yadel hemi kam antap, i go daon. Be olsem mi wantem talem tangkiu se mifala i luk weakness, mifala i tren from, and hemia nao mifala i givim lo gem wetem Ifira lo semi final. Mi plei lo Tafea. Tafea hemi wan tim we bae yu neva tek daon lo hem. From hemi gat wan fighting spirit we i neva gat ol nara tim i gat. Nomata hemi no gat ol gud plea, nomata hemi no gat gud skils, be oli gat wan coach we olsem bae mi talem se hemi papa blo mifala ol soka plea blo Tafea, which is hemi Robert Calvo. Ating sapos yu luk Tafea tede hemi hemia, hemi because of Robert Calvo. So hemi no wan isi gem, be hemi wan very good final. Wan very good final, be hemi no wan isi. From blo yu kilim Tafea, hemi no isi. Ating bae mi talem olsem se bae 90 minit nomo hemi jes talem se hu i win, hu i lus. Yu save harem hao Richard hemi ekspresem hem bifo this final moment ya, and mi bilif wetem mesej we hemi givim ya, Bambae, of course, bambae it's a turning point for Ifira, not Ifira, Icon Yatel. It's been a long time, Sei, why are you laughing? It's been a long time since Yatel hemi kam in blo i kasem wan final blo wan cup olsem ya. Yes, Samuel. Ating blo talem stret se Yatel hemi so fortunate blo plei wan grand final olsem. Ever since we mifala i bin stap plei bifo ya, mi bin kasem wan taem nomo we mifala i plei lo wan grand final wetem Yatel lo Mitsubishi Cup. And taem ya mifala i winim olgeta. And since ever lo taem ya, oli no bin manej blo kasem wan grand final. Go kasem tede, hemi wan milestone blo olgeta, Icon Yatel. Oli save manej blo plei wan grand final blo Vanuatu Made Shield 2023. And tufala tim oli stap insaed finis, olsem white blue lo right hand side blo stadium, hemi Icon Yatel. Captain by Raul Kulong. Poimele. And Tafea, hemi captain by Gibson Tautau. Honiara, Solomon Islands. Honiara, Solomon, half Tafea. Yeah, so bambae hemi wan toss blo coin blo decide who plays which side. But otherwise, i luk fulap lo pipol lo Port Vila oli kam in. I gat swap ova lo ol, Yes, oli bin swap, luk olsem oli bae tufala i swap. Yatel i go lo left side blo yumi lo grandstand. Tafea bae i stap lo right side blo yumi lo grandstand. And Sam, olsem blo talem se bae yumi respektem sponsorship blo olgeta. Icon we hemi main sponsor blo Yatel, so taem yumi singaotem Yatel, yumi no singaotem Yatel nomo, but yumi singaotem Icon Yatel. Icon Yatel. Yes. Wow. Because oli stap lo wan sponsor blo olgeta we hemi full time wetem olgeta, and hemi bihaenem olgeta since day one we hemi decide blo sponsorem olgeta kasem naoia. Icon Yatel. Icon Yatel. And nao this time i luk olsem tim tugeta, tufala i prepare. And the man in the middle from, hemi from Gambia, Gambia. Mister Alik, Alik Lukai, the only referee from Vila, the faithful referee. Yeah. From Tongoa Seaside, o yumi talem se hemi blo rental, but bifo, but nao hemi nao i officiatem this grand final blo Vanuatu Shield, Vanuatu Made Shield 2023. And hemi stap luk taem blo hem, blo hemi save kick off nao, and then hemi bloem. The whistle hemi go, passing blo Tafea. So gem hemi on. Tafea wetem bol lo ples ya, i krosem, but Yatel i winim. I wan long pas lo ples ya, kam lo faen, traem blo faenem Tafea striker, but clearance by defense blo Yatel. So throw in blo Yatel, Icon Yatel, sori. Wan long pas lo ples ya, but oli wetem i kambak. So defense blo Icon Yatel. Raul. Raul. We brata blo hem i no stap, hemi stap lo wan official duty naoia wetem official squad blo, blo futsal. Blo futsal, oli stap lo New Zealand naoia. We But hem plei wetem Yatel tu ya? Yes, hemi plei wetem Yatel, but somehow hemi on duty blo Vanuatu national team lo futsal, we bae i tekem ples lo this week ya. We naoia i stap go on lo wik ya. Okay. Futsal team i captain by Michel Kulong. Wan plea blo Icon Yatel. This time wan pas lo ples ya, but hemi offside. Okay, Sei, just blo run through nomo lo ol first 11 blo tugeta side tim. Lo tim blo Yatel i gat Reginald Rafo, i gat Barry Mansale, i gat Kalfe Kaltak, Erakor, Raul Kulong, Masing Kalotang, Andrew Tukon, Worwor Tonal Alik, and i gat Pong, mo i gat Song Kaltak, and Jesse wetem Waisele. Ol first 11 blo Yes, Icon. Wan pas blo Misa. Wow, stop by Yamai. Ooh, wan James. Strong shot blo Misa by James Yamai. Namba 9, namba 9 blo Yatel, Icon Yatel. Reginald Rafo. Hemi wan product blo Luganville, as mi said. As bae yumi talem, Samuel. Yeah. Hemi wan local product blo Luganville tu, Reginald Rafo. Well, taem we yu harem nem ya Rafo, you know that it's from the north. Yes. And tufala Kaltak, Jean wetem Kalfer. Tufala tu i mekem tufala brata this afternoon. It's an handball from Barry. Wan lo long time player blo Dubuji. I go lo, and then Amical, Galaxy, then now he find himself with Icon Yatel. This time, Yatel i winim bal insaed lo teritori blo Tafea. Rising star blo Icon Yatel, hemi the only boy blo Richard Iwai, coach blo Icon Yatel, namba 15. Waisale. Hemia. So hemi mekem wan pos lo ples ya, but Yatel i traem blo mekem wan breakthrough lo ples ya, but somehow i go lo corner, I mean, 6 meter kick off outside. 6 meter kick off lo James Yamar. And Gibson Tautau nao bae i tekem, kapten blo Tafea FC this afternoon. So Gibson hemi tekem kik ya. Kam lo teritori blo Icon Yatel, but kapten blo Icon Yatel i givim lo Raul, i givim lo kipa blo hem. Kipa blo hem i pasim i go bak lo hem bakegen. Raul i faenem. Raul. Raul. Lo Barry. Namba 3 ya blo Erakor tu ya, namba 3 ya. Ya. Namba 3 blo Icon. Anu no, namba em lo, nara saed lo. I plei wetem tim blo Yatel. Yes. So i min se i gat fo boe Erakor oli stap plei naoia wetem tim blong Yatel. Icon Yatel, yes. Tafea oli winim bak bol this time. Namba 13, wan kros lo ples ya. Nomo. Bol hemi go stret lo kipa. Masing. Hemi putum bol ya, Masing i putum bol i go lo kapten blo hem Raul. Kambak lo Barry. Wan tru bol lo ples ya. But still Yatel. Nomo Tafea oli putum bol i go lo wan tro. Left back blo Tafea. Icon. Raul. Namba 10 blo Yatel i sendem wanfala bol lo ples ya. Alik Tungan. Olsem Tafea oli putum i go lo wan kona, yes, first corner kick. Lo last week olsem lo tufala tim ya, tufala i bin fesem tufala finis lo Koromandel Stadium from championship, eh? Yeah. Tufala i bin fesem tufala lo championship. Yeah, and this is like a pre-match, eh? Return match bakegen. Yes. Lo last game lo last Saturday. Lo last Saturday. The first leg was Tafea i win lo 1-0, so this time is grand final blo Vanuatu Main, but same time second leg. Yep, and yumi save talem se lo last week it was 3 points for the championship, but this one is 500. This one is 400,000. 400,000 vatu cash. Yeah. Wan tru bol lo ples ya by Barry blo faenem Reginald, but hemi position blo hem offside. So hemi free kick blo Tafea. Will be taken by Junior Bule. Junior Bule i go lo kipa blo hem, James, James i gambak lo Tautau, gambak lo James. James i mekem wan long sut lo ples ya. Samhao i kam lo difens blo Icon, Raul. Kam lo namba 3. Hemi Bong. Hemi Bong. So Andrew mekem wan cross passing lo ples ya, Moli, Moli lo Tafea. Kambak lo Moli lo Tafea. No, traem blo fastaem, mekem wan touch blo faenem Maliwan, but i go aotsaed lo tro. So throw-in blo Yatel, Bong. Icon Yatel, namba 3 Bong. Traem blo Regional. Regional wetem bal lo ples ya. But somehow difens blo Tafea hemi silim and i go aotsaed. This time hemi 6 meter kick off lo James Yamar. James i mekem wan short pass i go lo Moli. So Tungon mekem wan pas i go lo Rafo. Regional and another corner kick lo first 8 minute blo Junior Bule, hemi kam blo headem aot i go lo kona. I think it's the second corner for Yatel, Icon Yatel. Yep, luk olsem Yatel oli kam prepare lo ol early minutes ya. Yeah, from Samuel, from olsem mi talem finis, last Saturday tufala i bin plei and Tafea i manej blo skoa wan poen against wan goal. 1-0. But I think it was a penalty we Gibson Tautau nao i putum. This time Yatel oli wantem mekem sua se bae this afternoon oli wantem mekem. They want to make a change, eh? No mistake, no mistake, but oli mas skoa lo against Tafea. So hemi throw-in blo Tafea. Bae Moli i tekem. Moli i mekem wan long tro. But somehow gobak lo difens blo Yatel. Daniel Masing, Daniel Masing givim lo Raul, Raul givim lo Pari. Pari lukluk, givim lo lef bak blo hem lo we. Lef bak i gobak lo Daniel. Daniel i givim lo Raul. Raul i kam wetem balon, hemi lukluk. Traem blo faenem wan opsen, gobak lo Pari. Lo senta. Senta i go lo lef bak lo we. Kambak lo Pari. Pari lukluk. Givim lo Raul. Raul mekem wan tru pas lo ples ya. Kam lo difens blo Tafea. Moli, Moli givim lo Jason. Jason givim lo midfield, namba 10, hemi Tom John. But somehow oli faul against hem. I mean, faul blo hem. So Gibson bae i tekem fri kik ya. Tautau i mekem wan, traem blo mekem wan kros pas lo ples ya blo faenem Moli, but difens blo Icon i kliaremaot go lo tro. Tungon. Andrew Tungon, midfield blo Tafea i faulem hem. So hemi fri kik blo Icon. Raul i lukluk lo ples ya, traem blo faenem wan opsen. Sendem wan long i kam blo faenem Rafo, but difens oli hedemaot, kam lo midfield blo Tafea. Namba 10 traem blo mekem wan tru pas lo ples ya blo faenem straeka blo hem. Hemi Bae kikof blong Icon Yatel. Masing i givim long Raul. Raul i givim long namba 3, which is hemi Bong. Bong i gobak long Raul. Raul i mekem wan long pas. Raul i falem Tungol. But Tungol i klas wetem Moli, and Tungol hemi edem bal i go aotsaed. So hemi 6 mita kikof blong James Yamar. Jason Bole bae i tekem 6 mita kikof ya. Wan long sut long ples ya. Traem blong falem Maliwan. But Bong hemi kliaremaot bal ya blong Icon Yatel. So hemi throwin blong Tafea. Icon. Be Icon Yatel. Linesman i throw blong Icon. So ating i fas long wan plea blong Tafea. So hemi givim throwin blong Icon. Distaem Icon Yatel i mekem wan brekil long ples ya, but clearance blong Tafea difens. Kambak long difens blong Yatel. Namba 4, Jesse, Jesse. Jesse Bong. So hemi throwin blong Icon, Bong. Tro long Raul, Raul. Raul i mekem wan long sut long ples ya. But somehow hemi fri kik blong Tafea. So Jesse i edemaot balon ya, givim long Calvin. Calvin wetem balon long lef flank long we. Calvin givim wetem balon. But somehow hemi pusum balon i go strong tumas, go stret long han blong James Yamar. James i sakem wan balon i go long raet midfield blong hem long we, kambak long Jason, Jason i kliaremaot long bol. Long bol long ples ya i kam long hed blong Raul, Raul i gobak long Daniel Masing, kipa blong Icon. Masing givim bak long Raul. Raul givim long Pari. Pari i lukluk. Kam long Bong. Bong wanem tru pas long ples ya blong faenem Ravo. So Ravo i manej blong winim. Ravo i manej blong winim. So plea blong Tafea i falem hem. Mekem wan sot pas long ples ya. Kam long midfield. But midfield blong Tafea i kliaremaot, kam long Moli, Moli pusum go long fran long ples ya. Raul i edemaot, kam long Pari. Pari pusum bak, gobak long Masing, kipa blong hem. So Masing givim bak long Pari. Pari lukluk. Givim long Jesse. Jesse givim long Calver. Calver givim bak long Jesse. Jesse givim bak long Calver. Calver mekem wan tru pas long ples ya. Traem blong faenem Jean. Jean i edem bak long Calver. Calver givim long Ravo. Ravo i sentrem long ples ya. Kam insaed. I ovarem kipa. Tungol. Tungol traem blong winim. Difens blong Tafea i manej blong karemaot. Kam long Maliwan. Maliwan wetem balon. Klas wetem Tungol. Tungol i winim wan tro. Tro i go long Ravo, but somehow Jason Bule blong Tafea i silimaot balon ya i go long aotsaed. So 6 mita kikof blong James Yamar. Samuel, James. Stret gem ya hemi very, Yeah, this is what we were before. This is very physical. Olsem mi talem finis, hemi return blong las gem blong Saturday we Tafea i manej blong win long wan penalti nomo we tede bae oli mas soem se bae wan i mas win by scoring, not a penalty. Okay. So this time Pari, fowod hemi gobak long left defender blong hem, long, ya, Jesse. Jesse hemi holem bol this time, pasem tru territory blong Tafea. Calver. Calver, traem blong lukluk brata blong hem Song. We hemi stap long Tony. Song. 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 Tony travel. Song hemi traem blong get tru, nomo, i no. Calver, ya, Calver, nao oli falem Calver. Who is this? Gat wan plea blong Tafea, namba 7. What his name? Jordan. No, mi kiaman. We, Harrison, Harrison Asak ya. Harrison. Harrison, ya? Harrison, ya, Harrison Asak. Harrison Asak, hemi faolem Calver. And refri Lukai hemi luk se no. Hemi wan just outside lo box blo Tafea. Tafea. We hemi wan free kick we bae mi kolem olsem se hemi wan scoring opportunity. We sapos oli bae oli tekem gud o oli bae oli mekem sam, sam kalibet. Sam kalibet o sam sistem blong olgeta blong oli save. Hu bae i tekem free kick ya? Is it Raul? I think it's Barry. Ya. Barry tekem go stret lo han blong James Yamar. James Yamar, wan lo olgeta. James Yamar hemi wan the best keeper lo Port Vila and the best keeper lo yumi lo Vanuatu tu. Ya. So hem nao bae mi rekem hem olsem wan best keeper blong yumi. Hemi wan long sut lo ples ya. We James hemi bin mekem? James hemi mekem, kambak lo difens blo Gibson. Mirua givim lo Gibson, Gibson kambak lo raet leg blo we. Oli traem blo mekem wan tru pas kam lo medel, but oli mestem aot. Mestem, Icon i kliarem aot, kam lo Tunggon, Tunggon i kam lo Bong. Bong i kambak lo Tunggon. Tunggon i kambak lo Bong. Bong i kambak lo Raul. So Raul givim lo Jesse. Jesse lukluk. Mekem wan bal long pas lo besaed, faenem Ravo. Ravo. But somehow Jason Bule. Jason Bule i silim lo besaed, hemi save yusum bodi blong hem to protect the ball, a? Yes, Jason hemi silim bal long ya, be Ravo i traem blong pusum leg tu i go insaed, be tufala hemi mestem nao. Olsem lo taem olsem ya, taem we yu wantem protektem teritori blong yu, you have to use your body to body contact, you know? Yes. But hemi mestem nao i pas lo leg blo Ravo nao i kalibet i go daon. I mean, i foldaon, no kalibet. 6 meter kick off blo James Yamar. This time James i kikim aot. Clearance ya. Traem blo faenem striker, but refri i luk se no, hemi wan faol agensem Barry. Striker blo Tafea. So Alik Lukai bae i mekem wanem wetem striker ya, se i no moa, i mas toktok long hem. Yu mas aot, 10 mita aot bifo fri kik hemi tekem ples. So Jesse i kam lo Raul. Raul i traem lo ples ya. Mekem wan long tru pas lo ples ya, faenem Tungken. Wow, this is the wrong. Difens blo Tafea oli sam misunderstanding lo ples ya, i kambak lo olgeta. Zong i pasem tru pas lo Bong. Bong i traem lo sentrem. Jason i kliarem aot. Ya, luk olsem Jason hem ae blong hem hemi very sharp. Jason hemi, oli laki lo Jason. Jason hemi mas kliarem aot balon nao from presa i stap lo olgeta nao. This time Bong mekem wan tru pas lo ples ya, i faenem Tunggon. But Tunggon i mestem, wan throw in blo Tafea. Moli i karem, mekem wan long tro lo ples ya, i faenem striker. No, Maliwan traem blo mekem wan skils blong hem lo ples ya, be no, Tafea i kliarem aot, kambak lo Moli, Moli. Moli i mestem, Tunggon i stikim bal lo ya be Jason i kliarem aot, wi, no Jason, wi, Jovi, Jovi. Jovi Iwai. Wan angkel blo Richard Iwai, we hemi kojem Icon Yatel. Jovi, hemi difenda blo Tafea. Tafea. Namba 5. Oke. Kambak long bol this time, Raul. Kambak long Bong. Bong. Bong hemi holem bol ya this time, hemi mekem wan long bol, hemi go traem blong faenem ol straeka blong Yatel, but nomo, i luk olsem Waisale, we hemi boe blong Richard Iwai, i mekem wanfala late, late foul wetem Harrison. And refri hemi bloem wisil blong mekem hemi wan fri kik blong olgeta long Tafea long aftanun ya. Semtaem tu, skoa hemi stil stap long 0-0, and san hemi hot, win hemi blo, and kraod hemi oli rilaks blong wajem this grand final, sam strong action, sam falling downs and some injury, but somehow gem i mas on. So free kick blo Tafea, oli traem blo faenem right link lo we, but pas lo Jesse, putum lo throw in blo Tafea. Jordan Nirua. Jordan Nirua i mekem wan tro lo ples ya. But Jesse pusumaot i go lo tro bakegen. Tro agen. And distaem Tautau bae i mekem wan long tro. Hemi karem bol. Ya, hemi wan olgeta ol boes blo hem oli go insaed lo boks. Bae hemi mekem wan long tro olsem wan kona kik. Distaem hemi tekem step blo hem, and hemi tro lo ples ya, i kam insaed, hedemaot by difens blo Tafea, and oli kliaremaot. Kambak lo leg blo Tautau. Distaem i sentrem lo leg, but i pas lo plea blo ya Icon. Jes wan pas lo plea difens blo Icon, but i kam stret lo leg blo Harrison. Ya, wan gud opportunity for Tafea. Harrison i jes mekem wan, but nomo oli mestem. Shot ya be i krosem kipa blo. Ya, hemia nao yu save lukim replay ya, hemi soem. So distaem difens blo Yatel i stap kam antap wetem balon. Raul i lukluk. Traem blo faenem Waisale, no, kambak lo Jean. Jean Kaltak. Traem mekem long bol, long pas lo ples ya, traem blo faenem Waisale, and kipa hemi kam stret, and hemi karemaot. Waisale, the youngest player blo Icon Yatel lo this afternoon. We hemi boe blo coach blo Icon Yatel, Richard Iwai, and hemi, oh! Difens blo Tafea oli mekem wan mistek lo ples ya, but somehow Icon oli traem blo mekem wan tu touch. But balon i bangem han blo Rafo. Rafo. Ya. We lanesman hemi luk. Wetem help blo sapota. Wetem help blo lanesman, but oli putum se handball. Laki nomo se handball. Bikos nao Rafo i tekem wan step ya blo putum balon lo net. Tufala coaching team, tufala coach, Sakama François wetem Richard Iwai, tufala main player blo Tafea lo 1990s. Kam lo early 20s, we tufala main key player blo Tafea, we distaem tufala i manage blo change, and job description i change. So tufala i coachem, wan i coachem Icon Yatel and wan i coachem Tafea. But still, that's football. Pari. Pari kambak lo Jesse. Jesse. Jesse kam lo Raul. Krosim kam lo Raul. Raul i lukluk. Kam lo Kalver. Kalver krosim kam lo Bong. Bong lo namba 3, gobak lo Raul. Oh, wan strong tackle lo ples ya by Maliwan. Maliwan. And hemi tackle we balon i go finis, balon i pasem. Bong i pasem balon finis i go lo Raul. But i mekem wan tackle lo ples ya, hemi off balon. So referee se free kick blo Icon. Bong. Kasem wan knock bakegen lo ples ya. Luk olsem Bong hemi wan lo olgeta very sharp defender, right back blo Icon. Yeah. Hemi bin mekem plante wok lo ol early minutes blo afternoon ya. As referee hemi lukluk finis, i go toktok lo Maliwan se keep it low. From hemia, hemi taem we referee toktok lo yu, hemia yu save se hemia warning finis ya. So high ball. Raul i bin tekem free kick ya, i kam insaed lo box blo Tafea. Balon i kasem Tungkon. Tungkon i mekem pas lo ples ya, but clearance by defense i kam lo Jean Kaltak. Jean Kaltak i mekem wan through pass bakegen, traem blo faenem Tungkon, but Moli i silim balon ya, but Tungkon i hetem i go. Bae hemi goal. 6 meter kick off, goal kick blo James Yamar. James Yamar. And James Yamar and the other keeper is Daniel Masing, tufala best keeper blo Vanuatu. Over 300 viewers blo yumi. We tufala i stap, i karem tufala lo squad. So this time, Tafea i winim balon lo ples ya. Advantage. Referee givim advantage. Striker blo Tafea. Mekem wan shoot lo ples ya. Namba 10 we hemi Tom John. Tom John hemi mekem wanfala sut ya. Hemi longwe, but i no bin target, a? Yeah, hemi target, but hemi aotsaed long box tu, hemi farawe tu. But hemi luk se target blong hem i klia, so hemi wan shot. So mi save luk long replay ya, hemi soem. Anyway, tangkiu tumas long ol over 300 viewers we oli stap folem yumi, Sei. Yo, that's good, that's good. Yeah, yeah. That's good. And bae yu, Samuel, ating blong talem stret se crowd blong this afternoon blong Stade, bae it's picking up, a? It's around, bae mi talem olsem se 3,000, over 3,000 plus. 3,000 plus we crowds we yumi save witnesem this grand final blong Vanuatu Made Shield 2023. Still i no gat eni skoa yet long match. Still skoa hemi 0-0, and the game is very close, very tactic, very physical, and very, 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 very strong. So goal kick blong Masing, Icon Yatel. Samuel, wanem taem nao? I mean, hao? 28 minit insaed long 20 minit insaed long first half. Skoa still 0-0. Clearance blong Masing. Faenem hed blong Jovi, no, Jason. So hemi wan faol agensem Jason. Faol blong Jason we hemi jam antap. Gibson Tata bae i tekem this free kick. Hemi stap lukluk which side blong putum, hemi traem blong pusum Jason i go antap blong disaed mekem wan short pass. O no, hemi disaed blong mekem wan long sut. No, difens blong Yatel kliarem aot. Jesse, kam long Barry, klas wetem long Misia, i givim long Calver. Calver, wetem bal long Misia. Calver, i gat traem blong faenem Song, brata blong hem, but no. Wan takel long ples ya we Barry klas wetem wan plea blong Tafea. Be refri i lego from se hemi advantage. And nao hemi kambak long faol ya. So hemi singaotem medic blong oli mas go sevesem Barry we hemi foldaon i stap. Sam, mi luk olsem hemi sirias lelebet ya. From hemi luk hemi foldaon ya, hemi shoulder to shoulder, but hemi foldaon nogud. And bae mi luk se bae i save stanap bakegen o bae i stap slip yet. Ating Barry hemi wan we bambae yumi luk hao bambae oli replay bakegen, bambae yumi save luk hao faol ya hemi bin committed. Yes, hemia nao. Hemia nao. Hemia nao we, hemia nao mi talem se hemi foldaon nogud. Ating from hemi wan plea blong Tafea hemi bin. Yes, hemi kam wetem full body blong hem. But Barry hemi klis, hemi klis ya nao, hemi jes man i foldaon long body blong hem. So, anyways, Barry stanap. Barry stanap, yes. So hemi dring wota, so he can make it again. So refri bae i kambak long drop ball from se wan plea i daon long fil. Op, i gat wan yellow card i stap fly aot ya. Where? No. Ating yellow card i bin givim long plea we klas wetem Barry, ating. Okay. We hemi namba 10, hemi John. John Nalik. Tom John, sorry. Tom John. Tom John. Number 16 is Samuel Namatak. Calver. Okay, number 16 is Samuel Namatak. I think, yeah, it must be the boy blong, yeah, Namatak, hemi wok long Silas. Namatak, no, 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 Silas, nara wan. Hemi wok long Calvo bifo, i stap draevem bas ya. Namatak. Manase. Manase, nara wan. Namatak. Namatak. Namatak ya nao. Namatak ya nao. Boe blong hem ya nao i stap long Tafea, namba 16. Hemi Yes, Silas hemi angkel blong hem. Angkel blong hem. Yeah. So, yes, san hemi hot, refri bae i givim, yes, hemi water break. So yumi kam long last 15 minit blong first half, and refri hemi givim water break. Skoa hemi stil stap long 0-0. And yes, yumi olsem yumi talem, Samuel, ol plea we oli stap plei nao long Tafea. I gat wan hemi Jordan Nirua, we hemi boe blong late Nirua, hemia we i pasawe, i bin jes pasawe nomo. Inias. Inias. Boe blong hem ya nao Jordan Mirua. Okay. And the other one is namatak ya nao. Namatak ya nao, well, ol future star we oli bin representem, bae oli tekem ples we ol papa mo ol angkel blong olgeta we oli plei bifo Tafea. We tede bae olgeta nao i taem blong olgeta blong representem Tafea. Which is hemi very good and hemi really build up gud blong oli, ol nem ya we i save stil stap long Tafea. We no matter we Ineos hemi lus i go, but Galaxy, wanem ya? Nem blong hem? Nem blong hem o legacy blong hem. Legacy blong hem i stil stap. So hemi pasem long boe blong hem. So taem mi luk boe blong hem, bae mi stap tingbaot hem ya nao se Ineos ya nao. Oh. So hemi really good. Hemi really good and hemi really encouragem yumi blong yumi mas givim ol, especially ol pikinini blong yumi ol boe. Yumi mas trenem olgeta blong oli mas mekem sem samting we yumi bin go tru long hem long ol past years. Kam kasem this taem we i gat taem blong olgeta bakegen blong oli save joenem i go blong oli save mekem futbol blong yumi kam antap long nara level. This time kick off, last 15 minutes, throw in blong ya akaon Yatel. So bal i stap klas antap. But referee i givim free kick blong Tafea. Tafea. Hemi high ball. So free kick blong Tafea insaed long teritori blong Yatel, akaon Yatel. So kapten blong Tafea nao bae i tekem. Gibson, hemi stap traem blong balansem tim blong hem se bae ol tolman oli go long fran blong oli mas sakem, bae i mas sakem wan balon blong oli save hetem i go insaed. Tautau hem tekem free kick ya, hemi sendem bol ya, hemi go up high, but nomo. Man. Bol hemi kasem stret han blong Masing mo hemi go aotsaed olsem se. Hemi wan 50-50 balon, but somehow Masing i. Yumi luk replay blong hem nao ya. Yes, yes, yes. Luk hao hemi go. Hemi wan 50-50 bol. Ya. But laki we Masing i kam step fastaem blong hemi save putum insaed long kona kik. Kona kik blong Tafea. Bae Tautau. Tautau bakegen i tekem. Bol hemi kam in. Ooh, wan strong challenge long ples ya, kliarem aot bae Ravo. Ravo, but referee i talem se free kick blong Ravo. Raul. Raul i gobak long Masing. Masing i lukluk, kam gobak long Raul. Raul i lukluk, kam long Bong. Bong i lukluk. Wan tru pas long ples ya kam long Zong. Zong i mekem wan pas, tru pas long ples ya long Tungen. Tungen wetem balon. Namba 12, hemi lukluk. Hemi traem blong krosem, but nomo. Hemi sud stopem fastaem, hemi krosem. Somehow i lego balon i rol, be i rol klosap aotsaed, be taem i senterem, be balon i rol aotsaed. Hemi wan running ball tu, a? So very, very hard to direct. But anyway, game. Tafea. Stil Barry. Traem blong givim bol ya i bei. Bong. Nomo, Maliwan i tekem aot. Nirwa. Nirwa ya nao. Ya, Jordan ya nao, namba 17. Jordan Nirwa. Okay, Maliwan hemi namba 18. Maliwan namba 18. Yeah, I mean, hemi just tajem bol ya. Maliwan. Hemia nao ol product we mi bin tekem olgeta i go long Tahiti long under 19. It was last year. Okay. Barry, hemi sen, no. Luk olsem Kalver, e? Hemi sendem wan balon ya we hemi no stret tumas, hemi go aotsaed, so bae throw in blong Tafea. Throw in blong Tafea. Yumi stap yet long fes haf, olsem yu save luk long skrin blong yu, i no gat eni skoa. Sam, ating blong talem tu se bae wan nara ol boe we oli stap kamap ya. Mi long Tafea, ating wan boe blong Samson. Samson, difens blong Tafea fastaem. Samson Obed. Samson Obed. Wan boe blong hem tu i stap insaed long lis ya. Yu wet, ol gat nem blong hem. You know, while you watch long. Yep, yu we yu stap watch, this time Maliwan. Pas i kam long namba 3 blong Tafea, left. Traem blong sendem kasem straeka, but nomo, Raul was first. Kliarem aot datfala bol, this time kam bak. Rafo. Playing olsem taem tu, make sure you don't get hit. Sampaio, Sampaio, Sampaio Samson, number 2. That's the son for Samson Obed. Samson Obed. The right defender, the right defense blong Tafea and the right defense blong national squad as well. This time, number 10, Jesse, kam bak long Kalver. Barry, traem blong lego wan tru bol, but nomo, hemi mestem. Leroy winim bal, kam long Moli. Moli traem blong winim, Moli. Yatel i karemaot. Kalver. Kalver. Kalver, wan bak pas long ples ya we Moli mekem wetem James. Hemi very, very, very risky, but somehow James i kliarem go long i kliarem go long wan tro, so bae tro blong Yatel. Tungkon, faenem leg blong Barry. Insaed long teritori blong Tafea. Tungkon i traem blong sendem long lef leg blong ples ya, be lef leg ya i no gat paoa nomo. Maliwan. This time Maliwan, but clearance by Raul, go long tro. Moli, traem blong faenem Maliwan. Nomo nao. Kam long Jordan. Jordan i go long namba 14 we hemi Palau, Paul Nalau. Jesse i go long Kalver, Kalver kam long Jesse, kam long Jean, Jean Kaltak. Kam long Barry. Barry kam long Bong. Raet bak blong Icon. Bong i mekem wan touch long ples ya, i faenem Jean. Jean i faenem Tungkon. Insaed long teritori, but clearance by Jason Bule. Kam bak long Raul. Raul i kam long Bong. Bong traem blong faenem namba 11 blong Icon we hemi Jean Kaltak. This time, Waisale, Waisale winim bal, i traem blong faenem Ravo. Difens blong Tafea i karemaot. Harrison. Harrison givim long 16. Bat i luk olsem Jesse hemi karemaot datfala bol. Benjamin, Benjamin, namba 13, na red, Tafea long we. Barry. Barry Mansale, hemi winim wan throw blong hem wetem Icon Yatel. Wan quick throw taken. Kam bak, Barry senterem wan bol i kam stret long ples ya, olsem bae Bong. Yes. Bong, Tungkon. Go long Tungkon, kam bak long Bong. Nomo, passing blong Bong hemi no tu gud this time, but anyway hemi faet blong karem bak. But nomo, wan challenge we Maliwan i givim long Bong ya, refri Lukai hemi stap very close and hemi givim free kick blong. This time, wan pas, opportunity. Wan tru. I luk olsem wan clash long ples ya, James wetem Ravo, I think. Yes. Yes, James wetem Ravo. So yumi luk hao long replay bambae hemi talem long yumi. Clash long ples ya, mi luk olsem. Taem nao ya refri hemi indiketem blong. So tufala tugeta i daon ya. And refri, fes disisen blong hem i poentem aot se hemi 6 meter clearance blong James. But somehow tufala players i daon nao ya, i stap. So Ravo i stanap. James nomo hemi stap ledaon yet. No, Ravo, Kalver ya. So James i stap ledaon yet. Hemi dring sam wota. From sun hemi hot tu. Hemi wota brek blong yumi tu. Naoia we i stap ia hemi 41 minit, 4 minutes of action hemi stap bifo refri Luka i save givim any additional time o injury time, as we call it. Yes, so hemi 6 mita clearance blo James. No mata we tufala i bin clash wetem Calver, be refri i se 6 mita kick off. Clearance. Tautau. Faenem hed blo Jesse. Kam lo Calver. Calver. O, wan challenge lo ples ia wetem. Kam lo Pari. Pari kambak lo. Naoia throw in blo Tafea. So namba 2 ia nao Sampaio, Sampaio Samson. So tautau i tekem. I leng wan long tro bakegen lo ples ia we heading by Nirua, but Icon i manej blo kliarem by Bong. Kam lo leg blo Maliwan. No, i traem lo wan pas blo ples ia lo Tungkon. Naoia Tungkon i winim. Tungkon i mekem wan tru pas blo ples ia blo faenem Waisale. No. Hemi just wasted. We, yeah, hemi wan good opportunity we tufala i mekem wan atak lo ples ia, but Tungkon hemi just givim wan wasted ball i go stret lo han blo James. This time Tafea i winim bol lo ples ia. Okay, sam wan misunderstanding lo ples ia. Refri poentem different side, linesman poentem different side. So i kambak lo decision blo refri. Hemia nao crowd i bin singaot se, hey. Anyway, game is on. Throw in blo Tafea, go back. Another throw bakegen. Insaed nao naoia, insaed lo territory blo Icon Yatel. So this time, Samson. Sampaio, throw in blo hem, mekem wan throw. Traem blo faenem Nirua, be no. Clearance by Icon Yatel. Naoia, wetem Pari. Pari faenem midfield kam Bong. Bong i kambak lo namba 10 we hemi Alik Donald. Okay. Pari Mansale. Alik Donald. Go lo Jesse. Jesse. Alik Donald, namba 10 blo Yatel. Donald i mekem wan long shot. Traem blo kasem Rafo. But Rafo i winim, Rafo i winim. Somehow hemi off line. Bol i go aotsaed finis. Bol i go aotsaed finis, throw in, yes. So throw in. So lo yu we i stap folem mifala, tangkiu tumas lo over 400 followers. Oh, say it's going up. The number keep on growing. Tangkiu tumas lo yufala, and yumi talem tangkiu tumas tu lo department blo industry we hemi save sponsorem this tournament, mo Island Sun Pictures we oli mekem live stream ya i possible tru lo yu, mo weples we yu stap lo hem. Weples yu stap lo hem, and yu save folem ap this live action we hemi gohed lo this afternoon. Grand final we hemi stap between Tafea mo Icon Yatel. Score hemi nogat yet, as klok naoia hemi 45. This time, wan free kick lo Tafea, but hemi offside. So hemi 45 nao, sei. 45. So yes. Yumi stap luk nomo, referee nao, hae blo hem tu lo lukae nomo nao. This time Yatel wetem Alik Donald, Alik Donald, kam lo Bong, Bong i gobak lo Raul. Raul i kam wetem bal. Raul i lukluk, givim wan option lo Jesse. Jesse i go lo Jesse, Jesse i gobak lo Raul. Traem blo faenem wan option. Pari. Pas lo Pari lo ples ya, but Jordan i kliarem aot. Kam lo Maliwan. Maliwan i gobak lo striker blo Tafea, gobak lo Maliwan. Maliwan. Maliwan wetem bal lo ples ya. Yes! Maliwan sut lo ples ya. Woo! We Masing hemi no save grabem. We bal ya hemi just fas lo net. Wan good opportunity for Tatafe boys. Opportunity we Icon Yatel oli mestem. Okay, let's see the replay. O, hemi wan skoa, wan very good skoa, wan classic. Yeah, tufala i mekem one-two pass, a? One-two touch. And which is very good. Wan left leg blo Maliwan, it's too strong. Left leg blo Maliwan ya, hemi very powerful and very, So this time, this time referee blum wesel i finis. Gem i on. Wetem Kalfer, narasaed long we. Kalfer i mekem, traem blong mekem wan tru pas blong bese kam insaed. Jason i kliaremaot. This time Ravo i winim bak. Ravo. Ravo i kam insaed long Jean. Jean Kaltak. Jean Kaltak i lukluk. Traem long pasem givim long Bong. Bong i kam long Tungkon. Tungkon traem long mekem wan touch wetem Bong, but Moli i kliaremaot i go long tro. Tro-in blong Icon Yatel. Tro i kam insaed, but somehow referee hemi faul against hem. Yes, bae yumi save luk bakegen long, yu we yu folem long live stream, bae yu save folem bak this scoring opportunity ya, we hemi one-two touch, and Maliwan hemi bin mekem wan shot ya we Masing hemi no save stopem, no save stopem nomo. Nice goal. There you go. First half hemi ova. I leave you guys, taem blong yumi go spel, dring smol wota, sam encouragement, sam toktok blong yu save bildimap yumi bakegen long second half. And skoa hemi stap long 1-0 long feva blong Tafea. Scoring by Maliwan Thomas, the only left footer from Tafea FC. Tangkiu tumas long yufala, and bambae yumi gobak nao long brek, bambae yumi kambak taem we second half hemi stat. Tangkiu tumas we yu stap folemap mifala long live stream ya. Everyday people, working people. Oh yeah. The independent people set up shop. Every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression and forward is our only direction. Ooh. No need no tin fish, only one the hook and string. We catch it natural, 'cause ital is vital. Why, why? Why, why? Come check out the black industry, we building up a country, buying it local, every corner of the islands. Well, well, stand up. And if a man walk by, you set dem eye on you. Go on and tell them what they already know. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. One more time. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Why, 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 why? Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Oi, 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 oi. Yes, yes, sir. Stand up. And if a man walk by you, set dem eye on you, go on and tell them what you already know. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. We're born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. We're born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Everyday people, working people. Oh yeah. The independent people set up shop. The every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression and forward is our only direction. Ooh. No need no tin fish, only one the hook and string. We catch it natural, 'cause ital is vital. Why, why? Why, why? Come check out the black industry, we building up a country, buying it local every corner of the islands. Well, well, stand up. And if a man walk by you, set dem eye on you, go on and tell them what they already know. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. One more time. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Why, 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 why? The independent people set up shop. Every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression. Oh, yeah. And forward is our only direction. No need no tin fish, only one the hook and string. We catch it natural, 'cause ital is vital. Oi, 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 oi. Come check out the black industry, we building up a country, buying it local every corner of the islands. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Oi, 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 oi. Yes, yes, sir. Stand up. And if a man walk by you, say dem eye on you, go on and tell them what you already know. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. We born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. We born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Everyday people, working people. Oh yeah. The independent people set up shop. The every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression and forward is our only direction. Ooh. No need no tin fish, only one the hook and string. We catch it natural, 'cause ital is vital. Why, why? Why, why? Come check out the black industry, we building up a country, buying it local, every corner of the islands. Well, well, stand up. And if a man walk by you, say dem eye on you, go on and tell them what they already know. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. One more time. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Why, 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 why? The independent people set up shop. Every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression. Oh, yeah. And forward is our only direction. No need no tin fish, only one the hook and Oke, welkam bak long Port Vila Stadium. Hemi seken haf blong match blong this afternoon between Tafea mo Icon Yatel. As bifo mifala i stap go long brek, Tafea hemi finally faenem net blong Yatel, and hemi mekem se skoa hemi stap long 1-0. As Countdown blong Yatel oli traem blong mekem kompetisen hemi kam moa strong taem oli stap go long seken haf ya. Distaem bol i gat tu plea blong Tafea, tufala i klas and tufala i foldaon i stap naoia. As refri hemi stap go blong lukluk hao nao tufala i bin klas. But bambae replay blong yumi bae hemi save tekem yumi blong, espeseli long yufala we i stap folemap mifala. Tangkiu tumas long yu we yu stap folem mifala laev long laev strim long this afternoon, long we ples we yu stap long hem. And yumi mas talem tangkiu tu long Dipatmen blong Indastri. Dipatmen blong Indastri we hemi save mekem i posibol blong this tournament hemi save hapen insaed long Port Vila League. Mo tu long Island Sun Pictures we hemi save mekem laev strim ya hemi posibol. So yu save stap long eni ples, weta long in kantri o aotsaed, ovasi. Tangkiu tumas long kampani we yu stap folem laev strim long this afternoon. I bin gat tu plea blong Tafea, Sei, tufala i bin klas and tufala i foldaon, naoia oli kambak. Yes, Samuel. Ating luk olsem Harrison wetem straeka ya be. Nara straeka ya i kirap finis be Harrison nomo i stap lip yet aotsaed. Ating bae i kam insaed yet. Anyways, fri kik i tek of finis. So Yatel i winim bak bal ya. Kalvel. Kalvel i mekem wan long pas long baeksaed, traem blong faenem Rafo. Samhao. Rafo i winim. Jason i traem blong winim, Rafo winim bakegen. Sentrem blong go insaed ya be Jovi karemaot. Jovi karemaot, Will, Molly, Molly traem blong mekem wan pas long straeka long ples ya be hemi totally offside. Fri kik long Icon Yatel. So Harrison hemi manej blong gobak insaed afta we hemi klas wetem nara fren blong hem. So hemi gobak insaed. Fri kik blong Icon, Raul. Hemi wan long sut long ples ya, i kam antap, faenem Duncan. Samhao Duncan hemi tajem, bat bal i go aotsaed. So 6 mita clearance blong James Yamar. And James Yamar hemi tekem gud taem blong hem, olsem olsem hemi lim lelebet. So refri i talem se hariap, sus no. Hemi givim injury taem long afta 45 minits. Tautau hemi aotemaot bol ya. Stil Bong. Jesse, Jesse traem blong kliarem, no. Naoia. Namatak. Samuel Namatak. Jesi namba 16, ya? Yes, Samuel Namatak. Hemi traem blong mekem wan ran long ples ya, bat hemi stikim wan bal long ples ya, bat Jesse hemi tufala i 50-50 long wan bal long ya, be hemi foldaon. Anyways, 6 mita clearance, difens blong Bari i sendem wan bal long long ples ya, traem blong faenem Rafo. Pas long Jason, o Jovi. Jovi putum long tro. Tro-in kam long Bari. Bari wetem John Dick. No, clearance by Jovi. Kam long Jesse. Jesse go long Bong. Bong i mekem wan long sot long ples ya, kam long boks, bat go stret long han blong James Yamar. Kipa blong Tafea. So James bae i tekem wan long clearance sot long ples ya. Kam antap, faenem hed blong Raul, no. Klisim hed blong Raul, faenem hed blong Bong. Kam long Jesse ya, we? Bari. Pari, Pari. Mekem wan tru pas long besaed blong faenem Waisale. Bat nomo nao. Jovi i silim i go aotsaed. Hemi 6 mita kikof. Long James Yamar. Skoa i stil stap long 1-0 long feva blong Tafea. Yumi jes go in nomo long ol fes minits blong seken haf ya. Tautau i kliarem balong, bat samhao i kam Yatel i bin kliarem i go long tro. Tro in blong Tafea. So Sampio. Sampio Samson, i go long tro. I faenem Jordan Irua, bat i go stret long Pari, Pari kliarem aot balong ya. Ravo i klas wetem Tautau, bat samhao lanesman se tro blong Tafea. So hemi tro in blong Tafea. Tautau i tekem. Wan long tro long besaed, faenem blong Jordan. Be refri se Jordan hemi mekem han blong hem. So hemi saen blong pus, hemi givim frikik i go long Jesse. Jesse, wan long olgeta strong left back blong Icon Yatel. Hem nao bae i tekem frikik ya. Insaed long teritori blong hem, wan raet sot, trae blong kasem Pari, nomo. Bat i luk olsem oli no bin komiuniket gud blong mekem se oli save atrak long datfala bol, mekem se distaem i luk olsem oli mestem James Yama, olsem James i stap traem mekem sam muvmen blong hem blong westim taem long we, bat yu mas lukaot se ol man ya oli fas ya, ol straeka blong Icon ya. Distaem Bong i winim bak balong ya, i putum bak i kam long fran. Waisale i traem blong ranem be balong i go aotsaed bakegen. James i jes tekem gud step blong hem nomo. No, ol bol boe namba i mas mekem wok blong hem blong go karem balong, hem bae i stanap waet nomo. Ya, hemi James hemi putum bol redi fo Jason blong i kliarem aot bol ya blong Tafea. As yu stap folem mifala live stream tede, tangkiu tumas long taem blong yu. Bat semtaem lanesman tu hemi stap leftemap flak long we. Hemi taem wested, so oli talem oli hariap. Sapos no, refri i save givim wan indaerek frikik. Pari. Kam long. Traem blong faenem Kalver, no. Tafea i karem bak. Sambaio. Sentrem wan blong wan long besaed, faenem Jesse. Jesse jes kulumdaon plei. Kam long Kalver. Kalver. Kalver wetem bol. Pus bak long fran long Ravo. Ravo. Ravo wetem Gibson. Ravo. Ravo. Sambaio kam wetem hem. Sambaio manej blong pusum i go long tro in. Another clash by, another clash by linesman and the referee. Match of. So I don't think who is right, who is wrong, but the referee is right because he is the boss in the field. Ya, mo antap long hem olsem hemi stap klosap tu long aksen, a? Yes, I think he's right. Yeah. Because the throw in should be for Tafea. Tautau hemi sakem tro ya, kasem stret hed blong Donald long Icon. Gud pas by Sean, bat nomo, Maliwan i karemaot datfala bol. Kambak long Jordan. Kam long Jesse. So i nogat man long fran, Jesse i givim long Raul. And mi luk olsem Tafea nao oli plei wan gem ya, hemi jes difensif. Oli yusum wan striking force nomo. We hemi namba 20. Bat oli winim balong, oli kam antap wetem tim. Maliwan. Maliwan. Mekem wan taj wetem Moli. Moli traem blong sentrem. No. Pas long leg blong Bong. Bong i kliaremaot. Tungen. Bat refri se faol blong Tungen. And wan big kraod long ples ya we hemi ol man oli kam insaed ya we Samuel, yu luk olsem se tede Sarere bakegen. Man oli fas, oli fas. Yeah, it's a working day today. But anyways, it's a working day, but somehow we have to, yes. Rafo. Opportunity. Rafo. Rafo, Kalfer. Kalfer. Kalfer and Rafo. Rafo. Rafo bae mekem wanem? Wan touch lo Kalfer. Kalfer i gat aot second side lo Pari, Pari insaed lo boks, but somehow Jovi kliarem aot. Tim blo striker we hemi namba 20 lo Tafea we hemi Thomas. Hemi Glenn. O, wan clash agen. James hemi winim bol. So Tafea wetem bol insaed lo teritori blo Icon. Maliwan. Kam lo Harrison, Harrison i givim lo Molly. But somehow linesman se Molly offside. So free kick blo Icon. And game i stap go hot nao and intensive. Olsem yu save luk hao intense blo game bae i stap go hae nao. Yu luk hao challenge blo replay ia. Yumi save luk bakegen replay ia we hemi jes hapen ia, olsem blo yumi luk hao pleia hemi go. Oh, that's a foul. That's a clear foul we James i mekem. James i bin mekem, a? Referee no mekem, no luk. But Yatel i winim bol. Olsem lo stage we i stap nao ia, yumi save talem se Icons are searching. Yes, Icon, they really trying their best. They really attack. And Tafea tu i stap mekem wan attack, be attack as a team. So oli putum wan striking force nomo. Attack and defend, a? Attack and defend same time. Tautau i givim wan cross ball i go lo Jovi. Jovi i mekem wan long pass, faenem Raul. Raul i touch go lo medel ia, Harrison i getem, kam lo Maliwan. Maliwan. But i mestem this time. This time, Glenn, Glenn. Glenn, striker blo Tafea. Namba 20. No, wan pas blo hem i go lo behind ia, but somehow i go all the way lo throw. Throw in blo Icon. Bari i karem. Sakem i kam lo Tik. Tik mekem wan pas lo besaed, wan trong sot lo besaed, kam lo Rafo, nao i getem aot be i kam kasem leg blo Kalfer. So Kalfer i traem blo mekem wan touch wetem Rafo, but Sampaio, Samson hemi putum go lo throw. And Samson hemi wan taxi driver we hemi stap draevem ol tourist lo airport, we mi andastan se bae i kam wajem boy blong hem we i stap plei naoia lo this grand final. He must be somewhere outside there. He must be very happy somewhere lo stadium ia. Yeah. So nao, wan atak lo besaed lo Yatel, wan through pass lo besaed. Tungkon i traem blo senterem, be clear out by Jovi. Go lo throw. So Icon Yatel bae i mekem wan change blo hem. We hemi namba 7, Darren Maki, we hemi boe blo the left midfielder for the national team, Kaison Maki. Okay. No wonder why mi luk papa blong hem i just stanap daon ia. Yes, yes. Hemi mas kam wajem tu from, that's the son for our left midfielder from the national team, Kaison Maki. Nao hemi werem namba 7 lo Icon blong hemi plei midfield. Yeah, same number, same jersey number we dadi blong hem tu i stap werem lo ol playing time blong hem. Yes. This time, Icon i winim wan balon lo besaed, Bari. So Bari i winim wan free kick lo besaed insaed lo teritori blo Tafea. Hemi just outside lo box blo Tafea. And Tafea bae oli mas really careful because wan mistek naoia bae oli save, Yatel, Icon bae oli save equalize. Yumi no wantem se bae i kostem olgeta. Yes. Otherwise, this is football, a? This is football. This is football. So you never know. One mistake, you get killed. Wow. Nao, free kick. Raul, kapten blo Icon nao bae i tekem, hemi stap lukluk, and hemi plesem sam tall players blong hem insaed lo box blo Tafea. And wol blo Tafea tu i gat sam tall players we oli stap araon. And yumi luk wanem bae i hapen. Hemi sendem bal i go insaed. Head by. Ooh. Head by namba 10. Dick. Alik Donald. Namba 10 blong Icon. Hemi hetem we hemi flae ova the crossbar for James Yamar. 6 meter clearance for Tafea. And Samuel, blong talem stret, Tafea nao oli plei wan gem defensive. Coached by François Sakama. François Sakama. But somehow, bal i mas careful tu from once we bal i atak. Yumi rimemba, yu mas tingbaot tu se bae wan single atak ya nao, ol first half ya oli skoa ya. This time, Yatel, wan tru pas long besaed. Faenem Tungkon, Tungkon i trae blong sentrem, no. Faenem Moli, James, Jason, sori. Jason i kliar i go long Maliwan. Maliwan tru pas long besaed, traem blong faenem Glenn ya long namba 10 striker. This time, Glenn. Glenn. Glenn wetem Raul. But Raul, somehow Raul i winim. So referee i givim free kick long Raul. So Glenn, wan deadly striker blong Tafea we hemi putum sam presa long difens blong Icon. This time, Calvin. Calvin. Calvin i trae blong winim wan bol long besaed, but Sampaio hemi faolem hem. Faolem hem. I no Sampaio, sori. Hemi Namatak. Namatak hemi faolem hem. Samuel Namatak. Samuel Namatak. This time, namba 10 i mekem wan shot long besaed. Wow. Woo! Alik. Donald. Alik Donald. Wan long range shot long besaed. But luckily se James Yamar hemi standby. Wajem long replay ya. And wan shot long besaed, wan really good shot. Hemi wan target shot. James i kliarem bol. Kam long medel. Namatak. No. Icon oli stil. Icon oli winim bal nao. Kam long Tungken. Somehow Moli i kliaremaot. Kam long Raul. Raul kam long Calver. Calver, kros long Calver. No. Calver i klis. Jordan i kliaremaot. Kam long leg blong Jesse. Jesse i mekem wan long range, kam long Bari, Bari traem blong hetem, klisim long Rabo, but Jason hemi folem and hemi kliarem i go long tro. And Yatel oli rili pusap, oli rili pusap, oli wantem blong equalize. Yes, wan long second half ya. Long second half ya, oli no rili pus, oli atak blong olgeta hemi rili mean business, but somehow oli nid blong finisim insaed long net. But oli no faenem yet. Maybe somehow bae oli traem jenisim wan sistem we coach Richard Iwai bae i mekem, o bae i save mekem changes long sam niu players blong oli kam insaed blong oli save mekem sam miracle or whatever we call to score, blong equalisem 1-0 we i stap. Clearance blong Tafea, mo Jovi kliarem bol i kam long Raul. Raul i kam long namba 10, Glenn. Glenn. Glenn i mestem. Naoia. Pari. Pari. Luk olsem i gat wan faol long ples ya from ol players blong Tafea agensem Yatel, i mekem se refri hemi givim free kick. Apologize long yufala olgeta viewers o yufala we stap folem mifala. Sapos mitufala i mestem sam nem blong olgeta players ya, the action was very fast. And stap wetem, stay tuned wetem mifala nomo as yumi stap go blong komplitim second half. Kalver, Kalver sentrem long Moli, Rafo. Rafo. Rafo kambak long Pari. Pari go long. Wow. Taren. Namba 7. Taren, ya, Taren. Yes, Taren, Taren Maki. Taren Maki mekem wan shot long ples ya we i no go long target, be hemi just cross nomo, i go long through ball, i go Tafea. Hemi trae blong mekem wan shoot, be shoot ya hemi just pas nomo. This time, Jesse. Jesse mekem wan through pass long ples ya. Faenem. Waisale hemi really blo talem se Waisale is playing like his father. Hemi really wan striker we i push hard. Yep. I olsem wan problem we taem i plei, hemi really push hard, and hemi plei. Hemi no mindful se hemi young, but hemi really push. Yeah. So, trae blo oli kasem Waisale, but nomo, hemi mestem this time. Bol hemi kam up front, still Raul kliaremaot datfala bol. But difens fo Tafea oli putum bol i go lo wan tro. And Sam, blo talem stret, Tafea nao oli plei really defensive, defensive. So I-Town oli mas faenem wan option samfala, so oli mas faenem wan indicator o wan solution blo oli mas break through lo wall ya. Yes. Pari. Pas lo bes ya, Pari, go lo Pari. Wan shot lo Pari, nomo. Unlucky. Hemi go aotsaed. 6 meter clearance blo James Jamar. Blo olsem management blo Yatel, olsem, and balon hemi stap lo territory blo Tafea nomo. We naoia I-Town oli push hard. So wan change lo bes ya. Namba 6 blo Yatel bae i go insaed. 6 i go insaed we hemi Malakai. Malakai bae i jenjem Rafo. O, Rafo. Reginald. Yeah, Rafo hemi wan. Reginald Rafo bae aot. Rafo hemi bin putum big pressure lo difens blo Tafea lo this afternoon. Malakai, Rafo i bin really best blo hem lo first half, hemi no manage. But this time oli putum Malakai go insaed. So clash lo bes ya wetem Glenn. Glenn mekem wan tru pas lo bes ya, go faenem Maliwan. And Raul i manage blo kliaremaot, kambak lo leg blo Moli. Moli trae blo setrem insaed. Glenn i winim bakegen, no. This time Raul. Ae, kambak lo leg blo Namatak. Namatak i wan sut, no, i bounce back lo Jordan. Jordan i winim wan, wan throw. Throw in. Winim wan throw, just close to the flag, corner flag. Territory blo I-Town Yatel. Tautau bambae hem nao i mekem wan throw. Wan Tautau bae i mekem wan corner kick bakegen, olsem wan throw, bae mi throw corner kick. Wan long throw. Tautau i mekem gud step lo hem bihaen, hemi lukluk gud. I tekem step lo hem, hemi troem. Klia bae difens, kambak lo leg blo Maliwan. Maliwan i sut. Go stret lo han blo Masing. Masing. Wow, wan. We Masing hemi stanap stret lo balon. Mi luk balon i kasem han blo hem olsem se magnet, i tajem. Bol i tajem magnet wantaem, i ted wantaem. Yes, so. O. So, wan corner. Corner kick. Replay, replay. So, wan corner kick lo bes ya blo I-Town Yatel, we Tumdon i winim. So, Calvin bae i tekem. Calvin bae i tekem this corner kick. Bae i faenem hu ya blo hedem ya. Gat Barry hemi stap longwe. Barry, long wan, Barry, o, no, John Kaltak. John Kaltak hemi oli jenjem hem finis. O, John Kaltak oli jenjem hem finis. Yes. Kona i tekem ples finis, bae i luk olsem oli mestem, i kambak and still I-Town oli winim wan free kick bakegen. Mansale, bambae hem nao i tekem tro. Insaed lo teritori blo I-Town. I mean, Tafea, sori. So, Barry bae i mas mekem wan sentring lo ples ya, faenem hu ya, faenem James Yamar. Han blo hem. Luckily. James Yamar, hemi jes lingim han blo hem, and then hemi holem balon ya. James Yamar, hemi troem go lo Jovi. Jovi mekem wan ran ya, ran blo pas, faenem Kelly, no, clear out by Jesse. No, sori, Bong. Throw in blo Tafea. Moli. Moli wan long tro ya blo faenem Maliwan. Head out by Bong. No, i no Bong. Raul. Throw-in blo Tafea agen. 20 minutes of action hemi stap yet blo gem ya hemi finis. Stil Tafea hemi stap win o i stap lid lo 1-0. Now it's 25 minutes gone. So Icon Yatel oli mas faenem wan option naoia blo traem blo equalisem this one goal we i stap naoia. Yes, this time Barry. Barry i ran wetem bal, i kam insaed lo boks. Laki nomo se kapten blo Tafea hemi stap, i kliremaot bal we i go lo throw. Kona, sori. Hemi wan gud opportunity blo bal lo besaed we Barry, wan tru ran we Barry mekem, be laki se Gibson i stap blo klirem i go lo kona. This time kona kik blo Icon. Barry. Save. O, wan save lo ples ya we James i mekem. Oli manej blo hetem. Bae yumi save luk lo free replay ya. And it bounce back. Hemi wan opportunity we i fly antap, then James i just grabem nomo. This time, wan yellow card i go lo, wan strong challenge lo ples ya, yellow card i go lo namba 10 we hemi Glenn. We striker blo Tafea, hemi gat wan yellow card. Hemi mekem wan strong challenge wetem Raul. Free kick blo Icon. This time kam lo Calver, Calver kam lo Jesse, kambak lo namba 6 ya. Malakai. Malakai go lo Raul. Raul, wan tru pas, faenem Waisale. Waisale kambak lo Barry. Barry mekem wan trik lo ples ya. Tru pas. Kasem Waisale. Kasem. Nomo. Nomo, no. Kasem Warren, Warren i traem blo sentrem. But i pas lo Nirwa. Sokota Nirwa i putum lo kona. Wan nara kona kik blo Icon. Icon oli rili pus had blo oli mas skorem, brekem eg ya blo oli egolaes. Kona kik. Barry bae i tekem. Putum bal kam insaed. Headed by Raul ya. Yes. O, headed by Jesse. Man, Jesse mekem wan free header ya, be hemi just fly. Olsem yu save luk. On top of the crossbar. Yes. No, no, it's the number 6. It's the number 6, Malakai. Olsem, but somehow oli clash wetem wan defender blo Tafea i daon i stap. I think it's must be Jason or Jovi. Jason. Jason. Yes, oli anaonsem tu se bae Vanuatu Made trade show lo daon lo seafront bae 7, 6 to 9 tede lo naet bae Naio bae i pefom lo Faiaua Park lo seafront. So sapos yu no gat eniting lo tonight, yu feel free blo go daon lo Vanuatu Made trade show lo Faiaua Park, blo yu save wajem live show blong Naio Band bae i pefom tonight. Blo yu save wajem and enjoem music blo yumi tonight. Yeah. Referee givim water break. Water break. So hemi las 15 minit we bae Icon i mas mekem wan miracle, we i mas skoa blo brekem eg ya. Yes, while tufala tim i stap tekem wota, yumi talem tangkiu lo Vanuatu Made Trade Show we i save organized by Vanuatu gavman tru lo Department blo Industry we i hos daon lo Faiaua Park. So yumi stap invaetem pablik blo yumi save go daon lo evri booth we i held daon lo Faiaua Park blo yumi save go realaesem ol Vanuatu made, ol material things we yumi nomo yumi mekem, we pipol blo yumi lo Vanuatu i save mekem. And yu save go daon blo yu save go lukluk and blo yu save grabem wan samting we wan souvenir blo yu we bae makem dei ya, Vanuatu Made 2023. While waiting for the next year, long same time olsem ya, bae yumi stap Vanuatu 2024. Samuel, ating bae yumi mas mekem long 2025. Ya, olsem naoia we yumi stap toktok ya, olsem i gat wan strong arrangement hemi stap naoia blong this tournament ya, bambae hemi wan yearly activity we industry department. Hemi oli kolem Vanuatu Made Shield. So bae hemi talem se bae shield ya bae i live evri yia. So bae next year bakegen bae shield ya bae i stil go. Wetem prize money we bae, ating bae i lift up. System i go antap bakegen long next year. Wetem sponsorship long department blong industry. Yes, yumi go bak, kambak long game. Last 15 minutes. Game i stap long, bal i stap long han blong James. James i kliaremaot. Wan long sut long baesaed, faenem Maliwan. Maliwan. Maliwan, Moli trae blong kasem, but somehow bal i go long tro. Bong. Mekem wan long tro, trae blong faenem Bari, no. Kambak long Alik Donald. Alik Donald. Faenem Warren. Darren, sorry. Darren Maki. Darren Maki. So this time tro. Bari tekem tro. Tro i kam insaed. Faenem Alik. Tautau hemi blokem. Tautau i blokem. Clear out by Tafea. Maliwan. This time Maliwan. Maliwan i winim bal, givim bak long difens blong hem, kam long Jovi. Jovi kam long Ngirua, Jordan. Jordan i mekem wan, i stekem wan bol long ples ya, be somehow pas long hed blong Jesse. Bari, hemi sendem wan hae bol. I go long Darren. Darren, Darren. Wan tru pas. Ai, somehow Tautau i stap. So hemi jes plesem long chest blong hem nomo, blong James i save pikimap bal ya. Espeseli blong kaen momen olsem ya, blong yu chesem bol i go bak long kipa blong yu. Kaen had momen. Kaen had momen. This time, Maliwan. Maliwan i winim bal ya. Maliwan. Maliwan. Maliwan wetem bal. Trae blong faenem wan opsen. Putum go bak long Moli. Moli. Moli sentrem. Trae blong faenem straeka. No. Tufala i klas wetem difens. But somehow refri i givim faol long Icon Yatel. So tufala tugeta i daon i stap. Olsem yumi luk replay ya. Hemi wan, olsem tufala i fas i stap, a? Wan strong clash. Olsem aksen i strong tumas. Luk. Wan strong aksen, tufala i bangbang tufala, olsem tufala i aksiden ya. Balon i stap, be tufala i aksiden. So Kelly manej blong stanap. And tufala tugeta, tufala i stanap, tufala i hak ap, tufala. And i givim opotuniti blong Masing blong hemi kliarem bol ya long bihaf blong Yatel. So fri kik blong Icon Yatel, Masing. 12 minits i stap yet blong yufala, hemi save go bifo gem ya hemi finis. So Yatel oli mas pus rili had blong trae faenem wan opsen. We naoia i gat jenj, jenj. Wan jenj. Substitution. Substitution namba 2 and namba 14 blong Icon, we hemi John Kasten wetem Sipa. Tufala nao blong Icon Yatel. So Jesse mekem wei blong hem wetem Duncan. And jenj blong Tafea. Namba 9. Namba 9 we hemi John Namani. I tekem ples blong namba wanem ya? Mi no luk gud namba ya from hemi stap fesim. Namba 10 ya. John Tom. Yes. Namba 10 ya. Tom John, John Tom John, John Tom. John Tom, ya. This time, Darren, Darren, wan kros bol baesaed kam insaed. O, faenem. I gat tu kros nao we Darren we hemi go insaed olsem wan sab ya. Yes. Tyron Maki hemi krosem bol i kam lo senta, but unfortunately. That's why oli mas pusum Barry i kam lo fran ya blo oli sakem ol crossing ball, blo hemi save headem i go insaed. So oli pusum hem, hemi ron lo medel ya, blo oli mas headem wan bal we i kam insaed. Oli headem ol cross ball we i stap kam insaed. This time, throw in blo Yatel, Icon Yatel. Bong i tekem. O, wan. Wan challenge agensem Taren. Again, wetem Naren. Referee Luka i givim free kick this time. Insaed lo territory blong olgeta long Tafea. As the pressure hemi Bilson. Wan opportunity lo ples ya, wan gud opportunity lo ples ya, blo oli save yusum blo oli save skoa insaed ya. Oli yusum evri 12-fala players blo olgeta oli go insaed. So let's see what's going to happen here. Wan long cross i kam insaed. Yes! Wow! Good save. Wan good save by James lo ples ya. We hemi wan, hemi wan goal opportunity. But still oli krosem bakegen, but bol hemi go and a corner kick for Icon Yatel. Wan strong challenge lo ples ya, wan scoring opportunity lo ples ya, but James hemi stap lo sevemaot. This time, Tafea i kliaremaot. Kam lo Raul. Raul givim lo Kalver. Kalver i trikim tu man. Pusum i go lo Tautau. Tautau. Tautau i winim. Kam lo Raul. Raul putum lo medel, but Mirwa. Mirwa kam lo Maliwan, Maliwan. Maliwan, Maliwan wetem balong. Lo lef saed, wan shot cross i kam. Just fly. Wan gud cross by Maliwan. Wan shot ya, wan gudfala shot, but mi no ting se i mekem wan shot, but i cross. Mekem wan crossing blo faenem. Maybe yu save luk lo replay ya. Hemia, wan shot ya. Olsem nao. Namatak hemi ran, but hemi late. Olsem, naoia we i stap. Wan corner kick, ating? Ya, hemi wan corner kick. Wan corner kick, wan plea blo Tafea hemi putum bol i go aotsaed. Ya, wan plea i daon. Yes, i gat tu, i bin gat wan challenge bakegen, challenge bakegen lo ples ya, be hemi wan corner kick. Okay. Says the referee. So wan corner kick again blo Icon. Mekem wan short pass, kam lo Barry. Barry givim bak lo, nomo nao. Maliwan i karemaot. Tafea i wetem balong. Gibson, givim bak lo Maliwan. Maliwan. Maliwan i krosem i kam. Lo nao traem blo faenem Namatak. Kalver i karemaot. Kalver i karemaot. Somehow, i winim bakegen. Free kick blo Kalver. Jesse. Raul. Jesse lo Raul. Traem blo faenem wan opsen lo ples ya. Nomo nao. Jovi. No. Wan tro bakegen lo Icon lo we. No, hemi wan goal kick this time. Goal kick this time blo Tafea. Tafea. This time Tafea hemi tekem taem blo hem blo hemi shoot. And only relax while Icon Yatel oli 6 minutes to go. So 6 minutes to go blo Icon, bae i mekem wan comeback blo equalize. If not, Tafea, wow, i ranawe wetem first prize, wetem shield long Vanuatu Made. This time, Jesse, Yatel, Icon. Wan shot lo ples ya. Wow. Naoia hemi namba 2 shot nao we Donald Alik. Donald Alik, wan nara shot ya. Mi save luk lo replay, save luk ya. Good, low range. Mi, oli pasem i go lo hem. Hemia, yu luk. Wan nice shot, but hemi just go over the bar. So yumi kaontem se hemi namba 2 nao. Maybe namba 3 bae hemi save go insaed lo net. Who knows? 5 minutes to go. Clearance by Tautau. Head by Donald. Donald. Be referee, han. So referee hemi givim free kick i go lo olgeta lo Tafea. In times like this, olsem, Tafea oli just relax nomo, and times like this, Tafea i nid lo relax. Oli plei possession, keep the ball, no lusum. While Icon oli pressure. Hemia nao yu save, yu harem sei, yes, i gat over 500 viewers oli stap folem yumi tu naoia. Oh. Lo live stream blong, well done, well done. Tangkiu tumas lo yufala. Tangkiu tumas lo yufala. An opportunity. An opportunity lo bisa, no. Lo, i gat corner. Referee givim kick blo Tafea. Tafea. Givim free kick i go lo, corner kick i go lo Tafea, while boys blo. Taem we wajem i 41, which is last 4 minutes blo gem hemi ova, o sapos Alik Lukai hemi gat sam additional taem blo hemi save mekem. Of course, he will have the additional time. Hemi gat sam injury o sam players oli bin daon. Free kick. Wan. Nomo. Wan corner kick lo besaed i kam, be i go bak aotsaed. I gat wan change blo Tafea. Wan change blo Tafea. Namba 20, namba 20 blo Tafea. Bae aot. Yep. We hemi Glenn. 11 we hemi Harrison Iwai. Wan nara Iwai bakegen. Yeah, olsem ol famili ia. Wan Harrison Iwai agen. Yes. This time, wan long range, trae blo faenem striking force blo Yatel lo ples ia. Tafea difens i kliarem. I kam lo leg blong Samuel Namatak. Samuel Namatak. Namatak i givim bak lo Newa. But oli mestem. Oli mestem, i givim bak lo Taren. Taren i faenem. Waisale. Waisale bae i trae had blo faenem wan scoring opportunity we bae i save equalisem 1-0 we i stap. Naoia we i stap, Tafea oli just relax. Wetem scoring line we i stap. So oli just relax. Clearance by Gibson Tautau. Kasem hed long Maliwan. Maliwan i givim i go lo Iwai. Gobak lo Maliwan. Maliwan i trae blo dribol lo ples ia, no. Hong i winim. Tro i go lo Taren. Tafea i winim bak. So, clearance lo ples ia i kam lo medel. Mirua. Jordan. Givim lo Sampaio. Sampaio givim lo Niwa. Niwa givim bak, givim lo Namatak. Namatak hem wan. Namatak hem wan. Inside the box. Wanem bae i mekem? I late finish. No. Oli just kliaremaot bol ia. Sampaio i mestem. So throw in blo Icon. Sem hemi wan opportunity. Wan chance. Wan scoring opportunity. Anyways. Tafea i kambak. Wetem. Nomo. No. Nomo, clear, clear. Icon Yatel clear, but Tonal Alik. Tonal Alik hemi kambak bakegen bihaen blo Icon blo difens. Still Tafea. Maliwan. Passing blo Maliwan hemi wan loose out. But nomo. Jovi, Jovi, Jovi. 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 Jovi, trae mekem sam skills trick blo ples ia, be i no save. Icon i kliarem. Kambak lo Tafea. Nomo. Wan sot long ples ya we just roll down nomo. Hemi wan giveaway shot. Wan easy pick up nomo blong Daniel. Hae kaon. Oraet, oli mestem bakegen, oli mekem wan faol bakegen long ples ya. Agensem Tafea, so bambae fri kik hemi blong Tafea. 6 minit injury time. 6 minutes added time. The normal time now is over, but now 6 additional time. 6 additional minutes. Anyways, Tautau bambae hemi traekem. And Tautau bae tekem this shot. Free kick. Kam stret. O, i pan long fran blong Daniel, be Daniel i pick up tu. Daniel i throw in kam long Pari. Pari. Pari kam long Jesse. Jesse lukluk. Kam long fran. Kam long Kalver. Nomo. Jesse headem agen. Kam long fran. Kalver. Jesse i kliaremaot. Kam long Maliwan. Maliwan i pusum i go long Moli. Moli long lef bak long we. Lukluk. Givim bak long Maliwan. Maliwan wetem balon. Maliwan i lukluk insaed long boks. I traem blong givim long namba 11. But heading out by this time, Waisale. Waisale i traem blong mekem wan trik long ples ya blong pasem Joey, but nao bol hemi go aotsaed, tro. Throw in blong Taren. Taren i kam long Waisale. This time, o, wan clearance long ples ya, i no stret gud. Watch out long ples ya. James i kam. Hemi pusumaot. Hemi pusumaot balon ya, be ating i pusumaot aotsaed ya. Bae yumi luk hao refri bae hemi handlem. Semtaem wan yellow card. Wan yellow card to James. James. So hemi wan free kick, ating free kick blong Pari, be aotsaed long boks. Yes, aotsaed long boks. Aotsaed long boks. From ating hemi tajem bol aotsaed long boks. Yes, but hemi no sud go from Pari, i go blong hed finis, hemi no sud go. So this time, free kick just outside the box blong James. Quite risky this time, Sei. Yes, hemi very, very, bae yumi go long James, bae wan scoring opportunity blong Icon long ples ya, be oli mas mekem use blong oli save skoa. Maybe that's the last action we oli save gat, o last opportunity we oli save gat during this 6 minute additional. 2 minutes gone. So free kick just outside. And hu bae i tekem? Nomo, i just pas long wol blong Tafea, be bambae hemi go long wan kona. I go long wan kona. Corner kick, corner kick, corner kick. Corner kick blong Yatel. Especially Yatel oli stap traem blong fosem Tafea blong tufala i go long extra time. Long range, kambak long ples ya. Nobod. I overem olgeta. Pari run from. Pari traem blong senterem, no. Another corner kick. Another corner. Long right side blong grandstand long ples ya. Olsem opportunity for Yatel. Opportunity ya nao, mi talem se last opportunity ya nao. So oli mas mek use. Pari tekem kona. Kam antap long hed blong. Ol boe blong Yatel oli hetem bol, but go aotsaed, so bambae hemi 6 meter clearance blong James Yamar. Wetem Tafea. Wetem Tafea. And last minute we bae Icon i mas mekem wan kambak naoia blong oli save skoa, o Tafea bae oli mentenem nomo difens blong hem. Kalver, Kalver mekem wan sot long ples ya. Stret long han blong James. Wan shot lo fes ya, which is hemi low, but i go stret lo han blo James. James i kliarem. Tufala i mestem tufala. Namatak i kasem. Namatak i kasem, but Malakai i putum i go insaed lo throw. Hemi throw in blo Tafea insaed lo teritori blo Icon. Of course, bambae sei Gibson lo ol kaen posisen olsem ya, hemi the best man blo tekem ol throw. Yes, Gibson Tautau. The only man we hemi save throw. Hemi long range throw we bae i save throw. Come check out the black industry, we building up a country, buying it local, every corner of the islands. Stand up, stand up. And if a man walk by you, set dem eye on you, go on and tell dem what they already know. Say we Born Local is strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Say we Born Local is strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born Local is strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born Local is strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Oi, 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 oi. Yes, Long yufala we i stap folem mifala live stream, hemia hemi en blong final whistle blong Vanuatu Mate Shield, and yumi fortunate blong gat president blong Icon Yatel, John Stephen. Congratulations, team Yatel hemi save rijim wan final olsem ia. Hao nao yu save describem ol feelings blong yu? Yes, no, hemi wan achievement blong klab, long sen se longtaem mifala i no kam kasem wan final olsem. Hemi longtaem, mi no save kaontem hamas yia. Mi praod long ol players we oli save tekem tim i kam disfar blong kasem wan final. Blong mekem se yumi save kam blong witnesem wan gem tede. Unfortunately, mifala i no save mekem blong karem first place, but still proud se mifala i kam second blong karem wan prize we i part. Mi tekem opportunity ia blong talem thank you firstly long Icon Limited long sponsorship blong hem long tim long this season, and also commitment blong hem long next season. Without Icon, bambae mifala i no save kam disfar. Wetem sponsorship blong hem we i mekem se ol boys oli save kam disfar. And sapos oli stap lisen, mi tekem taem ia blong really talem thank you long Icon Limited. Also, secondly, go long ol supporters blong Yatel Football Club, we, sorry, Icon Yatel Football Club, we oli kam in numbers today. Mi save se oli kam plante. Be mi tekem taem ia blong talem sori se yumi no save mekem. Be mi talem thank you tumas long faithfulness blong yufala we yufala stap kam sapotem tim oltaem. Without yufala, bambae tim i no save kam disfar, so mi tekem taem ia blong talem thank you long yufala tu. So, olsem, president, yu hapi wetem skoa we hemi stap? Yes, skoa hemi wan gudfala skoa. Taem yu kam long wan final, 1-0 o 2-1 o 0-0, hemi ol gudfala skoa blong final. Yumi no kam blong luk 5-0 o wanem. So mi ting se hemi wan gudfala skoa. Although mifala i gat sam opportunities blong equalize, but unfortunately mifala i no save mekem. Tafia hemi kam wetem wan game plan blong hem we hemi wet long opportunity. And taem opportunity i kam tru long wan silly mistake blong mifala, then oli capitalize mo oli skoa. Mekem se hemi had lelebet long mifala. Yumi save attitude blong Tafia, once oli skoa, oli lok. So hemia nao hemi wanem we yumi witnesem. Yeah. Tangkiu tumas, John Stephen, long taem blong yu blong yu save toktok wetem mifala long live stream ia. All the best long next game blong Icon Yatel. Tangkiu tumas. Hemia nao, olsem yu jes stap folem, hemi president blong Icon Yatel. Icon Yatel we hemi save toktok. And naoia tu yumi fortunate blong save gat François Sarama we hemi stap olsem coach, head coach blong Tafea Football Club, and afta long semi final long about 2 weeks ago, and today yumi kam long final. Congratulations, first of all, Sarama, long winning side blong tim blong yu. Wanem nao hemi feelings blong yu afta long final whistle? Full of joy. And olsem mi bin talem long interview blong mi finis. Bin talem long interview blong mi finis, mi talem se i gat tu plea nomo. Mi no gat striker, be i gat tu plea bae i mekem difrens. Mi Maliwan wetem Thomas. Hemia nao yufala i luk skoa ia. Mi no gat handicap long defenders, strikers, sori. Be wetem sistem we mifala i jes nomo i wokaot, i min se ol plea blong mi oli kipim, oli karem ol instruction very quick. Mi praod mo mi glad tumas long ol plea blong mi we oli improve plante. Tangkiu. And blong yu fesem wan tim olsem Yatel, last week olgeta long champion, and yufala i winim olgeta long 1-0. Today, it's the prize money that you Long championship game, ating mifala i stadi smol long game blong olgeta. That's why yestede nomo mifala i jes mekem wan sistem wetem tru long help blong coach blong mi bifo, Calvo. Be i wokaot. Sistem i wokaot. I min se ol plea oli very talented mo oli lisin mo oli folem instruction blong mifala. Tingim hemia nomo. Tangkiu. Okay, any final yu wantem talem i go long ol pipol we oli stap folem yumitu naoia live stream? Las toktok blong mi, mi wantem talem tangkiu long evri supporters. Mi luk raon, mi luk evri supporters, mi tekem taem ia blong talem tangkiu long yufala, ol praise blong yufala, tamafa blong yufala blong save sapotem tim in other way, blong helpem tim blong yumi save winim tournament ia. Tangkiu. Tangkiu tumas, François Sakama, and good luck long next game. Tangkiu. Hemia nao wetem olgeta toktok ia, yumi Stap finisim off live coverage, live stream we yumi bin stap folem lo tede, and naoia bambae yumi go blo folem ol presentation we i stap tekem ples naoia. Congratulations, champs. Yu gat wan gud future i stap yet. Bae yu no moa go long New Zealand blong go wok, yu stap ya bifo nomo. Bigfala klap blong champs. Next individual awards. The best player. The best player blong this final. Blong information blong yu, the best player olgeta long trades nao oli jusum, i no mi mi jusum, i no coaches. Raul Kulo, captain blong Yatel Football Club, the best player. Yu kontiniu blong soem leadership blong yu, even though yu daon 1-0, yu kontiniu blong plei kasem hem. Raul hemi plei long national team blong Vanuatu, and he is from Mele, hemi kam plei wetem Yatel, hemi kontiniu blong soem klas blong hem. You are the Vanuatu mate, the best player of the final, we oli chosen by the Vanuatu mate staff this afternoon. Tony, yu kam changing lanes afta yu go propose. Raul Kulo, twin brother blong hem i no plei wetem Yatel tede, hemi joenem national team blong futsal. Oli stap long New Zealand, bae oli plei next week long OFC futsal competition. Raul, twin brother blong yu i no stap, but yu stap long ofisa representem hem. All the best. Raul Kulo blong Icon Yatel Football Club. Bakegen bigfala klap long Raul Kulo. Nao mi putum the fair play player long tournament ya. I gat wan trofi oli kolem the fair play player. Mi givim long Moise Poita, hemi jusum. Moise Poita, taem i stap long trades, hem nao i mekem se mi karem funding tede long 1 million ya. Bigfala klap long Moise fastaem. Taem i kam namba 3 PA blong trades, donation blong trades i kam in long 1 million. Sapos i no Moise Poita, bae mi no save karem 1 million. Moise hemi jusum Alik Warapu, the fair play player. Alik, yu displei wan quality football. Alik hemi plei wetem Rewa Football Club long Fiji. Hemi bin go long Champions League blong Oceania Football Confederation. I kambak long Yatel. Moise hemi talem se Alik hemi displei wan quality football. Even though tim blong hem i stap daon, hemi soem character blong leadership insaed long gem. Alik, you are the best long Vanuatu mate, chosen by Moise Poita. Moise Poita hemi the top attacking midfielder long taem blong hem. Hemi the only player we i plei wetem France 98, Zinedine Zidane. Mi no save hu bakegen. Yumi stap wet nomo. Alik Warapu, former player blong Rewa Football Club. I neva kam wan star long field ya, be hemi star long Fiji. Afta naoia yumi save hem olsem one of the best player. Bigfala klap long Alik Warapu. Mi no moa save hu blong givim praes, that's why mi stap toktok, yufala stap disaed. Fulap man i ronwe finis. Second runner up long this competition, Yatel, you know the loser. Olsem president blong BFA, mi gat MC wetem hat at the same time. Yu no wan loser, Yatel i wan very strong team long BFA. Yu runner up long this competition, congratulations. Mi save wisim yu all the best, kolektem 300,000 vatu blong yu. Ol players, please, evriwan long blu, go stret long TG long we kolektem 300,000 vatu blong yu blong kasem final blong Vanuatu mate i no isi. Stephen Tukanchon, president, executive blong yu wetem sponsors blong yu, Icon, Daniel HS, bigfala tangkiu. Raul Kolong, plis go daon longwe blong karem 300,000 vatu blong yufala this afternoon. Sponsored by Vanuatu mate. This is the team we i stap putum plante pressure long evri teams long BFA. Yatel Football Club, heads up. Yufala kam runner up long disfala competition. And yu gat raet blong karem 300,000 vatu. Ol fans, sapos i no Yatel, Tafea i no save win. Bigfala klap. Tafea Football Club. Wanem se ol players, kam long ples ya plis. Givim raet han long olgeta, Tafea Football Club. Kam long laen ya stret. Kam long laen. Sapos i no Yatel, i no save kam wan champion. Tafea. Kapten Tautau. Long medel blong laen stret, medel. Stret nomo i kam. Blong givim rispek long akaon Yatel. Afta long disfala foto. Yu we i stap wajem live stream, hemia hemi fastaem eva Vanuatu Made Shield we Vanuatu Made hemi sponsorem, bae hemi laev long 6 years. This is the first year. Evri yia i stap folem mane i go antap. This year is 1 million, next year i go long 2 million. Las yia bae i go long 6 million. Congratulations Yatel. Runner up long disfala kompetisen, yu winim 300,000 vatu, proudly sponsored by Department blong Industry. Tangkiu Tafea Football Club blong soem rispek. Akaon Yatel, yufala disevem namba 2 ples long disfala kompetisen. Tafea Football Club, yufala i festem. This is Yatel Football Club, sponsored by iCount. We oli kontiniu blong plei long BVFA, bigfala tangkiu long John Stephen Dugan, presiden wetem iCount, Daniel HS, blong sponsorem disfala kompetisen. Yatel, ol pas stret long Tafea, blong Tafea i talem tangkiu long yufala long this final. Ol fans, givim wan bigfala klap taem Yatel i kam aotsaed. Tangkiu raon long tim. Tangkiu Yatel long gudfala performance long Vanuatu Made Shield grand final today. Done well, and yu aot wetem 300,000 vatu. Celebrate wetem care, and mi save se bambae presiden blong yufala i no letem yu daon blong heads up long ol remaining games blong championship. And insaed long Yatel i gat plante players oli stap long nasonal tim blong Vanuatu. Olsem Jesse Kalopong. Ol narafala players. Coming up, hemi the first ever champion blong Vanuatu Made 2023. Hemi Tafea Football Club. Plis Tafea i go long hem ya. Vice Chancellor blong Australian High Com, Sports President, coach i no stap, mi askem memba blong executive blong Soani Joseph, plis i go longwe. And then yufala save presentem the winning shield. Hemi go long Tafea Football Club long this afternoon. Vice Chancellor blong Australian High Com, University, sorry. Mr. Shomdi Ruai, yu wan memba blong BVFA, yu go longwe. Karemaot rang blong BVFA, yu go longwe olsem Vice Chancellor. Tim blong yu, hemi no tim blong yu, hemi tim blong BVFA, yu go longwe. Bigfala klap long Shomdi Ruai. Representem Port Vila Football President. Tafea Football Club, hemi first champion blong Vanuatu Made Shield 2023. DG Randes i stap long blong welkamem olgeta. And disfala shield ya, hemi laef blong 6 years. Shield i go long kapten Tautau Gibson, former Solomon Island international football player. And hemi kam in blong kaptenem Tafea Football Club into two glories long 2023. Police Commissioner's Cup long 30 July, mo Vanuatu Made Shield. What a captain, Tautau Gibson. This is the shield. Bae oli putum nem blong Tafea stret long shield ya. And DG Randes i stap soem long yufala, bae i laef blong 6 years. First year 1 million, second year 2 million, 3 years 3 million, kasem 6 million. Bakegen, this is the photo blong the winner, Tafea Football Club, olsem winner blong Vanuatu Made! Vanuatu Made winner! Mi no wantem yufala save mekem seremoni blong givim bak 400,000 long mi. First prize hemi 400,000 vatu. And congratulations Tafea Football Club. I stret, Tautau Gibson, mi laek blong yu leftemap Vanuatu Mate Shield blong evri fans long live stream oli wajem. Oke, one, two, three, four! This is Tafea Football Club champion blong Vanuatu Mate Shield. Thank you very much. God blessem football. God blessem everyone. And yu pasem wan gudfala dei wetem Vanuatu Mate. Kasem disfala coming Friday. 7 PM tonight to 9 PM hemi Nayoban blong selebretem victory blong Tafea. Thank you. And lukim yu next year wetem 2 million vatu blong Vanuatu Mate. Tata. Good afternoon. I finis nao. Everyday people, working people. Oh, yeah. The independent people set up shop. Every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression and forward is our only direction. Ooh. No need no tin fish, only one the hook and string. We catch it natural, 'cause ital is vital. Why, why? Why, why? Come check out the black industry, we building up a country, buying it local, every corner of the islands. Well, well, stand up. And if a man walk by, you set dem eye on you. Go on and tell them what they already know. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. One more time. Born locally. keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. The independent people set up shop. Every working people get up and stand up. We're standing up for ongoing progression. Oh, yeah. And forward is our only direction. No need no tin fish, only want the hook and string. We catch it natural, 'cause Ital is vital. Oi, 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 oi. Come check out the black industry, we building up a country, buying it local every corner of the islands. Stand up, stand up. And if a man walk by you, set dem eye on you, go on and tell them what they already know. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. Oi, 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 oi. Yes, yes, sir. Stand up. And if a man walk by you, set dem eye on you, go on and tell them what you already know. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. Say we born locally, strictly keeping it roots. Everything right here is Vanuatu made. We born locally, strictly keeping it roots. Everything right here, Vanuatu made. We born